teadlik juht ei pea reageerima teiste ütluste või tagasiside peale, vaid saab valida, kas on mõistlik jääda kindlaks sellele, mida ta teades või tegi, või siis kuulata ära liigutatud info ja käituda teisiti. Minu kogemus juhtidega ja juhtimisega ka isiklikus plaanis on see, et väga sageli antakse juhile mingi kogus infot ja selle baasil võib tekida otsus minna ühes suunas. Aga kui inimene, kes tuleb su juurde, toob sulle välja veel 1, 2, 3 või 4 lisaargumenti või ka ainult ühe väga olulise lisaargumendi, siis tegelikult peaks olema juhil julgus otsustada selle lisaargumendi baasil teadlikult, et lähme nüüd teises suunas. Et lihtsalt lisainfo võib olla nii oluline. Teadliku juhi puhul on kõige olulisem see, et ta ei pane end isiklikult teiste ees esiplaanile. Et teadlik juht julgeb otsustada, julgeb vajadusel oma otsuseid muuta ja enne kõik on valmis koostööks teistega. Teadlikkus on mulle annud vabaduse valida, mida ma teen ükstapuha millises olukorras. Teadlikkus on vähendanud vajadust reageerida sellele, mida teised teevad. Teadlikkuse peamine võlu ettevõtjana on püsida hetkes, teada oma sihti ja teha siis oma sihi valguses hetkel parimaid otsuseid, mis siin selleni viivad. Teadlik ettevõtja on koostöövalmis, hetkeolusid märkav ja valmis vajadusel muutma oma tegevusi, et endiselt jõuda sihile.